Pulaartit ataasinngorneq oktoberip arfernat. Unnuk manna Avanersuarmiumik pulaartoqarpugut, tassalu Hingitaq 53-ip siulittaasua Uusaqqak Qujauk Kitsoq. Uusaqqak tikilluarit, apersueqatissaralu Iisaaq Olsen. Uusaqqak, taamani 53-imi nuutitaagassi, illit tallimanik ukioqarsimavutit. Suut eqqaamavigit taamani illit? Tassa una aallaqqaarnerput eqqaamasaqarfiginngilara, kisianni siusinnerusukkut aamma eqqaamasaqartarpunga, tassani taamanikkut nunatsinni Uummannami aallanngikkallatta. Taava aallarnerpiavipput taanna una piareersarnera angajoqqaatta. Taamanikkut immaqa inuunerminni misigisaqarfia imaannaannginnerpaaq, taanna ilisimasaqarfiginngilara aallartikkatta. Kisianni tassa qaatoqqaarpunga taamanikkut Uummannaminngaanniit Qaanaamut ingerlaarnitsinni Itullersuup qaavani. Ammut aallarsariartulernitsinni tassa eqqaamasaqarfigivara taanna, tassa qaatoqqaarpunga taamanikkut Uummannaminngaanniit Qaanaamut angajoqqaakka qimaatitaallarmata. Soorlu ataataga taamatut oqartartoq. Taamanikkut alliartornitsinni. Tassa taanna eqqaamasaqarfigilluinnavippara ammut aallariartuleratta. Immaqa uagut meerarsilluta ila nuannaarnermut aallariartornerput sukkaliartuleriaratta. Tassa qimusserlusi. Ja, ja. Ja. Qamutit qaavannut uanga ataataga imatut tigullugu nikuikkama anaanama tuninninngaanniit eqqaamavara tappikkunni tunukkut tigugaanga. Nikuikkama qamutit qaavannut. Sunaaffa angajoqqaakka taamanikkut assorujussuaq aliasullutillu. Tappavunga ingerlanerput immaqa inuunerminni ajornarparpaat misigisaqarfigisimassagaa taamanikkut qularinngilara. Aliasunnertik tamatuma kingorna qanoq ersersittarpaat, qanoq eqqaamasaqarfigaajuk? Tassa imatut ulluinnarni uanga nammineerlunga toqqaannavillugit ataataga oqaluttuartinnikuunngisaannarpara tassunga tunngasunik. Kisianni alliartornitsinni uanga nammineerlunga eqqaamasinnaasakka najoqqutaralugit assigiinngitsunik naapitaqartarsimavunga imaannaanngitsorujussuartut uanga ullumikkut nalilersinnaasannik assigiinngitsunik. Soorlu siullerpaaq eqqaamasami ilaat taamanikkut noreernitta kingornatigut illussatsinnut isertereersimaleratta, eqqaamavara angajoqqaat anisikkamisigut illutsinninngaanniit, sunaaffa Jukkum Knudsen taanna palaserput. Taamanikkut niuertut immaqa aappaanikuusaa nuutsitsinermut piareersarnermut tunngasunik ilisimasaqarsimassaaq pinngitsoornani. Taanna eqqaamasaqarfigilluaruttuakku illutsinnut qaaqqusimagaat qatanngutigiit ataatakkuma. Qanoq susimanera uanga ullormanna tikillugu paasinngisaannarpara, kisianni eqqaamalluarpara qialluni animmat Jukku. Tassani assorujussuarlu kamassimallutik, taakkua ilaqutariit immaqa Qujauk Kitsukkormiut taaginnarutsigit pitsaanerussaaq. Kamassimarpalullutik assut. Immaqa neriorsuutit eqqunngitsumik neriorsorneqarsimanerminnut tunngasunik naammagittaalliorlutik taanna siullerpaartarisimassuaa uanga eqqaamasinnaasara sakkortunerpaaq. Taava aappariva eqqaamasinnaasama aamma sakkortunerpaaq tullia, taamanikkut Mørch Rasmussen niuertoq sakkortoorujussuarmik naammagittaalliutigivaat Qaanaarmiut. Taava eqqaamavara Eske Brun helikopterimik taamanikkut tikisinneqarpoq. Tikisinneqareermat atuarfimmi ataatsimiittoqarnerani taamanikkut uanga inuusuttuaasakasiullunga immaqa meeraanerpaarpaajunga tassani katersoqatigiinni, eqqaamalluaruttuakkut aamma taanna ataatsimiinneq assorujussuaq kamassimallutik, niuertortik aallaqqugaat tuajornerpaamik Avanersuarminngaanniit. Tassa immaqa eqqunngitsumik aamma paasissutissanik imminnut tunisimasutut isumaqatigiunnaarlugu tassanngaannarsuaq aallartinniarsarigaa eqqaamavara. Tassa Uusaqqa taamanikkut Pilersup tungaanut 53-imi aallartaanissinninngaanniit taamanikkut tungaanut taamatut ittussaannartut Avanersuarmiuni isigineqarsimanerluni tassa qallunaat oqarput ilissi aallarniarit taava aallarpusi tassa taamatut ittussaannartut taamanikkut isigineqarsimanerpa? Naamik ukua uagut paasisinnaasagut najoqqutaralugu utoqqaat ilaat naammagittaarliorsimagaluarput ila, nammineq uninngasinnaagamik piumanngikkunik. Piumanngikkunik nammineq uninngasinnaagamik. Kisianni tassa taamanikkut ersarissorujussuarmik aamma nammineq oqaluttuarput pinngitsaaneqarami taamanikkut ila aallarusunngikkussi illumik taarsiiffigineqassanngilassi taava illusi bulldozerersuarnik aamma piiarneqassapput. Soorlu tamakkuninnga siuarisaaraluit ersarissorujussuarmik immaqa taamatut uninnganiarsinnaagaluartut ukua periarfissaarutereerlugit taamanikkut siuarisaarneqarput sakkortoorujussuarmik. Tassalu taamanikkut 53-imi pisimasut maannakkut erseqqissumik kingunerat arfininngorpaminngaanniit aallartinneqartussaq taamaalilluta immaqa tikipparput tassalu Qallunaat Nunaanni Eqqartuussiviit pingaarnissaat tullianinngaanniit eqqartuussiviit arfininngorpat Qaanaami killisiuinissaat. Taanna anguniarlugu suliniutip qanorpiaq aallartinnera naatsunnguamik eqqaalaarsinnaagukku. Tassa uagut Hingitaminngaanniit piumasarinikuuarput taanna suliaq eqqartuussivitsigit ingerlanneqassasoq. Taava peqatigiiffiliuratta periarfissaqartitsivugut soorlu peqatigiiffitsinninngaanniit avataaninngaanniit ikiortissarsiussagutta imaluunniit nunatta iluaninngaanniit taama taakkua peqatigiiffiup malittarisassaanik takuneqarsinnaapput aamma qimerloorsinnaavit taakkua periarfissaritaat tunngavigalugit taamaattumik siullerpaamik aallarterialernitsinni piumasarinikuuarput Inuit Issittormiut Kattuffiat tunuliaqutarissagipput taava oqaloqatigisimavarput aallarteriarnitsinni qujanartumillu tassa akuerisimavaatigut. Taava una siunnersortissatut aalajangiunikuuarput Jens Prosti. Taavalu advokatinik aamma pissarsinissarput taanna Inuit Issittormiut Kattuffiat suleqatigalugu taamanikkut aaqqipparput taamaallugu. Siornatigut ilanngutassiarineqarnerpit ilaanni oqarnikuuvutit Qallunaat Nunaanni suliassaq aallartinneqarmat taamanikkut aperineqarsimallutit 40 millionik kaasarfimmiulerlutit uteruit taanna suliassaq nipangiutissaviuk? Sooq taamani 40 millionit taakku kaasarfimmiuliutinngilligit? Tassa taamanikkut Grønlands minister Tom Høyemi Grønlands ministeriuvoq 1985-imi siullerpaamik naalagaaffik taamatut piumasaqaammi allakkami Avanersuup Kommunianinngaanniit tunigatsigu. Taava ataatsimiinnermi siullermi tassani taamatut suliaq taanna ingerlaqqinnissaa eqqarsaatigalugu assigiinngitsunik siunnersuusioqattaarput tamatuma kingornatsigu. Taava ataatsimiinneq taanna inermat taamanikkut nerriviup tunuatigut imaluunniit immaqa oqariartaatsi massakkut atorlugit tunuatigoortumik imatut iliorfigineqarpunga Danmarki Folketingimi ilaasortaani tassani Christiansborgimi Grønlands ministeri oqaloqatigereerlugu. Taava inersuit ilaannut qaaqquneqarnikuuvunga. Taava isertinneqarama aperineqarpunga Uusaqqak massakkut 40 million kroninik kaasarfitsinninngaanniit tunigutsigit kaasarfimmioraluit taakkua angerlassaguit taanna suliaq imaattorlugu, puigorlugu, taava qanoq oqassagaluarpit? Taamatut aperisoqarnikuugami. Massakkut 40 million kroninik tunigaluarukkit qanoq oqassagaluarpit? Taava uanga taamatut oqarfiginikuuara taanna aperisoq. Inuttaa taasinnaagaluarpara kisianni taanna aperisoq oqarnikuugami 40 million kroninik massakkut tunigukkit suliassaq taanna puigorlugu taava taamatut aperimmagu oqarfigigakku taamanikkut aningaasat uagut massakkut oqassiginngilagut pappilissamik perusuppunga uagut pinngitsaaneqarnitsinni tunngasunut uppernarsaammik. Taanna aatsaat tigoriarukku uagut oqassigissavarput suna imaluunniit aningaasat arlaalluunniit suut uagut piumasaaneripput aatsaat taanna tullinnguutissavoq. Kinaagami taanna aperisoq? Tassa immaqa Retsudvalgip formandiunnguatsiarpoq taamanikkut taanna 1985-imi Folketingimi ilaasortat ilaat. Qallunaat. Aap. Uusaqqak aamma illit kommunimut Avanersuarmi, Inatsisartunilu Avanersuarmiut sinnerlugit ilaasortaasimavutit. Aap. Taamanikkut taakku ilaasortaaffigingallarakkit, sorsuutigisimasinnaanngilatit tamakku? Tassa tamaasa taakkua aallaqqaataaninngaanniit ingerlatsiffiginikuuakka kommunimi namminermi. Immikkut advokatimik pissarsivugut taamanikkut suliaq taanna aallartikkatsigu. Taavalu aamma Landstingimi aamma saqqummiuttarnikuugaluarpara. Kisianni iluatsinngisaannarnikuuara taanna, immaqa sumi arlaannik peqquteqarsimassinnaanersoq uanga naluara. Taava taanna tunngavigalugu politikkeriunnaarama 1996-imi januaarimi peqatigiiffiliornissami piareersarpugut taamanikkut, januaarimi taanna filmiliaq kunngip Frederikip angalaarneranut tunngasumik filmiliaq takutinneqarmat taava tassani oqaatigineqarami, Avanersuarmiut Uummannaminngaanniit Qaanaamut namminneq piumassutsiminnik nuunnikuusoq taanna filmi takutinneqarami uanga assorujorujussuaq kamakkama. Taassuma kingornatigut tassa peqatigiiffiliornissannik piareersarlunga aallartippunga. Taavalu tassa suliaq ullumikkumut killiffissamik killippoq taamanikkulli aallartikkatta. Tassa politikkikkoortuunngitsumik taanna pingaartissimavarput peqatigiiffik ingerlassasoq. Una politikerit kiinneriartaasiat taavalu inuinnaat kiinneriartaasiat tassani assigiinngitsorujorujussuusut uanga aqqutigereernikuuakka taanna aallaqqaataaninngaanniit aallarteqqissanngimmat taavalu aallartinnermininngaanniit immaqa aalajangerneqarsinnaanngitsuusaatut nalilerlugu politikerit taanna naammassinikuummassuk taamatut inerneqannginnissaa uagut anguniarsimavarput. Taavalu taanna suliassaq maannakkut aallartereersoq nalunngisarput killiffia maannakkut oqaatigeqqammerparput. Una qallunaat naalakkersuisuisa sallussutigisarsimasaat saqqummertalermata nunatsinni naalakkersuisut qulliusut aatsaat ilissinnut tapersersuilertutut oqaatigisariaqarpat? Uanga ullormaanna tikillugu tapersersuinersoq naluara. Tassa imaappoq, uagut politikerit politikkikkut akuliunnissarput kissaatigisimanngillarput. Taavalu una suliassaq politikkikkoortuunngitsumik ingerlanneqarnissaa uagut piumasarisimavarput. Taamaattumik oqartarpugut politikerit suliassat suliarissavaat, taava uagut una nammineq suliarissavarput politikkikkut akuliuffigineqarnata, taanna piumasarinikuuara aallartikkatta. Taamaattumik naluara sumi inissisimaffeqarnersut naalakkersuisugut ullumikkut. Maannakkut suliniarnissinni ippassaanik arfininngornermi oqaloqatigiinnitsinni oqarputit, KNAPK taavalu inuit ataasiakkaat ilissinnut tapersersuisut, taavalu Qaqortumi aningaasanik katersinniarlutik ilissinnut tapersersuisut, taakkua ersarissumik aningaasamik kisimik tapersersuisuusut. Soormitaava una nunatta naalakkersuisoqarfiininngaanniit aningaasanilluunniit taperserneqanngitsusi? Taanna akisinnaanngilara, nammineq aperissavatit naalakkersuisut. Tassa inuinnaat taanna, ilumoorputit inuinnaat ataasiakkaat taavalu Qaqortormiut taavalu KNAPK taavalu uagut suleqaterput massakkut, Inuit Issittormiut Kattuffia, tassa amerlanngillat tapersersortigut timitalimmik ilaa. Aningaasatigut taanna taamatut oqaatigilluinnarani pitsaaneruvoq. Taamaakkaluartoq tassa maannakkut eqqartuussinermi anguniarneqartut marloqiusaapput. Tassalu 21,5 millionit utoqqarnut taamanikkut nuuttaasimasunut ilissinnullu nuutsitaanermik misigisaqarsimasunut inuttaanut tuttussanik taakkua taarseqqusivusi, taava taassuma saniatigut 235 millioner koruunit piniarnermik, piniarfimmik arsaarneqarnermik pisassaaluit nalingittut nalilerneqarluni. Taakkua aningaasat 235 millioner uterfigeqqilaarutsigit, Canadami pissutsit isiginialaarsimavisigit taamanikkut Quebec eqqaaninngaanniit Mittimatalimmut inuit naggueqatigut nuunneqarmata 40 millioner dollarsinik taarsiiffigineqarput. Taakkua isiginiarsimavisigit? Tassa imatut oqarfigissavakkit taanna suliaq Canadamiunut sanilliunneqarsinnaanngilaq, allarujorujussuuvoq ilaa. Canadamiut una nuutsinneqarnera piareersarlugu suna tamaat aatsaat inermat taamatut nuutsinneqarnikuupput, kisianni uagut una pinngitsaalilluta ila taamanikkut nuutsippaatigut illumi ataatsimilluunniit uagut iserfissaqartinnata. Imaappoq anisiinnavilluta anisinnikuugaatigut piareersarnikuunagit uagut tikiffissagut. Ukua Canadamiut allatorujorujussuaq aaqqissuussiffigineqarnikuupput taamanikkut, taamaattumik taakkua assersuutigineqarnissaat taanna kissaatigisimanngillarput suliap uuma aallartinnerani illit. Taamaattumik taanna ajorpugut taakkua. Taanna allarujorujussuarmik nuutsitsineq taamanikkut Canadamiunut. Uusaqqak Qujaukitsoq, piniarfinnik annaasaqarneq Avanersuarmiunut qanoq isumaqarsimava? Qanoq isumaqarpa? Tassa marloqiusaapput ila taakkua, una piniarfik tassaavoq ulluinnarni inuuniarnermut pingaaruteqarnerpaaq piniartuussagaanni ila taamanikkut. Taavalu aamma piniakkat assigiinngitsut illersorniarsaralugit assigiinngitsunik malittarisassaqartitertarnikuupput imaasigaangat piniakkat assigiinngitsut piniaqusaanngiffigit aamma iluarsaanneqarlutik. Taanna taamanikkut aaqqissuussineq pitsarujorujussuunikuugaluarpoq tappavani. Taava peqqumaasiveqarpoq aamma namminneq imatut ulluinnarni tikittagarinngisaminnik kisianni piniagarparparpassualinnik. Taavalu taanna sequminneqassappat oqassigisarsimanngilaat taamanikkut ila taamatut nuutsitsisoqarnerata kingornatigut tassa kingunerivaat una piniakkat, qitiviat, erniorfiat, akornuserujorujussuarlugu massakkut ila inissinikuugamisigut tassunga. Taava siunissaq eqqarsaatigalugu ungasinnerusoq immaqa piniakkat erniorfimmikkut akornusersorneqarnerat massakkut takusinnaaligarput imaasitsiaannarluni aaqqinneqarsinnaajunnaarlugu asoorpoq. Taamatut oqaatsigaanni pitsaaneruvoq. Tassa piniarfiit peqqumaasivisi uumasunik? Aap. Uumasut peqqumaasivigalugit. Tassa taanna ajoquserneqarujussuarsimavoq. Aap, ilumoorpoq. Iisaril. Taava tassa Qanorooq ilanngutassiatsinni oqarputit eqqartuussineq ajugaanermik kinguneqassappat taakkua inuit nuuttaasimasut nammineq aningaasanik piassaminnik pissagut taava taassuma saniatigut aningaasanik erniortussanik tassa fondimik pilersitsisoq aningaasataqarfimmik eqqarsaatigineqarsinnaasoq. Sumut atorneqarnissaa eqqarsaatigineqarpa ajugaassagaluarussi? Tassa kingullermik ataatsimiitsiamut uanga ilaasortatsinni taanna erseqqissumik oqaatigivara, siunnersuusiortariaqassuugut, oqalligisariaqassuarput. Inuit ataasiakkaat namminneq taanna taamatut tunineqassappat taanna inuup kialluunniit akuliuffigisinnaanngilaat namminneq akisussaaffigissavaat inuup tigusisut aningaasanik taakkuninnga toqqaannartumik. Kisianni una ataatsimoortumik taamatut taarsiisoqassappat taanna allatut piareersartariaqassuarput, aningaasaateqarfittulluunniit allatut ingerlasussanngorlugu illersorneqarsinnaasumik aammalu imaasiinnarlugu aningaasanik tigusiffigineqarsinnaanngitsunik nammineerluta siunissarput aaqqissuunniarsaralugu tassanngaanniit aningaasanik iluaquteqarluta. Soorlu taakkua siunnersuutigivakka kingullermik ilaasortagut ataatsimeeqatigigatsigit. Taamaattumik tullissaani eqqartuussinerluunniit una immaqa naammasseriaraluarpoq tullissaani piareersarniartussaassuugut tassunga tunngasunik. Taakkua qanoq iliorlugit pitsaanerpaamik Avanersuarmiunut tutsinneqarsinnaanersut aaqqissuunniassavarput. Taava maanga killinnitsinni Uusaqqak, Hingitaq 53-imi ataqqinarmik ilaasortarsi aasaq Avanersuarmiinnitsinni oqaloqatiginerani ilanngutassiannguamik ilanngutassiilaassaagut. Kisianni taanna siulersuisoq aallartaraluarpoq qallunaanut pissanganartaqaaq aallaraangami. Soorunami utoqqarnik pingaarnerpaamik taakkuaginnaq inuussutigigaanni. Ungasitsiartorninnga taanna ajorpoq. Aningaasat taakkua utaqqisut. Tassa uumatillusi suli perusukkaluarpisigit? Suu, taamaakkunaaraluarpoq. Ilakkattaaq utoqqaat taamaakkunarput. Suliniutingaarsimmi suli massakkut peqatigiiffissi atorluarpisiuk? Atorluarunarpaat utoqqaanerit makua uaguusut soorlu tassunga aningaasanik nakkartaqattanngilagut inuussuteqannginnatta allamik. Iluaqquteqannginnatta. Isumaqarpit atorfeqavilluni sulisoqartariaqaraluartoq taarsiiffigineqarnissaq pillugu? Suu. Eqqartorneqarattaraluarpoq aamma. Amerlasoqqarujussuarnik. Taassumunnga tassa apersortuarpaannga suna sooq tamakkua tamaasa sooq nuanninngitsumik aallarsimavisa. Uusaqqak, tassa tupinnanngitsumimmi aamma immaqa utoqqaat utaqqikatakutillutillu pisarput. Eqqartuussinermi ajorsassagaluarussi qanoq pissuisi? Tassa taanna dommeri taakkua aalajangissuaat tassa eqqoriarsinnaanngilarput ajorsartissaneratigut ajugaassaneratigut taanna akuliuffigisinnaanngilarput. Kisianni sillimassuugut allatut ajornassappat aamma ingerlaqqinnissatsinnut aamma periarfissaqarpugut assigiinngitsunik taakkua piareersimaffigisariaqassuugut alloriarfiginissaat. Suut periarfissagaassigit ingerlaqqiffigissallugit? Tassa eqqartuussiviit qulliunerusut Danmarkip iluani immaqa ataatsimik alloriarfeqarsinnaavoq aamma international domstoli aamma periarfissat kingullerpaartarisinnaavaat. Tassa taanna oqaloqatigiinniarnitsinni ippassaanikkunni eqqaasat inuit pisinnaatitaaffii pillugit Eqqartuussiveqarfik Nunat Tamalaat akornanni atuunneqartoq taanna anguneqarsinnaasoq eqqartorput. Kisianni taamatut eqqartuussivimmut tunniussinermi aningaasat atorneqartartut qanoq ilillugit aaqqitaappat? Tassa ukua massakkut imatut aningaasanik toqqaannartumik aningaasartuuteqanngilagut eqqartuussivimmut tunniussinitsinni taanna advokaatitta aaqqissuunnikuuaat tassunga tunngasortaa. Imatut toqqaannavillugu uagut aningaasaajaatiginngilarput taanna. Aamma Amerikkarmiut assigiinngitsutigut Pituffiup eqqaanilu assigiinngitsorpassuarnik inissiortornikuupput aamma oqaluttuarnerput ilaanni oqaatigaat sermersuup ataani suliffeqarfiliortoqarsimasoq ilissi qimussimik aqqutinnerassi ilaani. Tamakkua eqqartuussinermi ajugaassagaluarussi suli annerusumik piumasaqaatissassinnut ilaassappat? Naamik, ukua massakkut immaqa taputartuussivallaassanngilagut assigiinngitsorujussuugamik taakkua massakkut ila ingerlatuut una eqqartuussivitsigortumik ingerlatarput tassaavoq peqatigiiffiit 53-ip taanna suliassaa. Kisianni ukua massakkut saqqummiussakka imapput soorlu qaangiinnannginneqarnissaat tuuperapportersuut taassuma siunnersuutigaara Inuit Issittormiut Kattuffianni siunnersuutigaara taassuma qupperlugu misissuiffigineqarnissaa taavalu taakkua oqallisigalugit nalilersorlugit oqaaseqarfigineqarnissaa tassani siunnersuutigaara taamaallugu. Taakkua suliat marluk assigiinngitsorujussuugamik taamaattumik tassuunartaatigut paasitariarlutik tassani tuuperapporti immaqa annertunerusumik misissorussiuk ilissi tupigusussagaluarpusi massakkut ila. Soorlu uagut paasinnaanngisatsinnik arlalipparparujorujussuarnik imaqarpoq taanna rapporti. Aamma imaannaanngitsorujorujussuarnik immaqa inuppalaanngitsorujorujussuarmik immaqa oqaatigisinnaavarput taamatut. Imaappoq marlunnik kiinaqarluni imaluunniit kiinarpaqarluni aappaatigut oqalunnertut pissusilersuut tassani rapportimi saqqummersinneqarsinnaapput tamarmik iluamik tulleriiaarlugu qupperaanni. Tassa tamakkua, tamakkuluunniit maannakkut taarsiiffeqqussissummi eqqarsaatigineqanngillat suli. Aap, tassa taanna allaavoq taanna ima piffissami aggersumi taanna oqallisigissaqqaarparput. Suunuku tupinnartut uppernarpianngitsut tuuperapportimi illit takusimagitit? Soorlu 1900 ila 50-ikkut aallartinnerani taamanikkut sakkutooqarfiit sananeqarmata Kalaallit Nunaanniittut taava isumaqatigiissutinik ilaasimavoq Amerikkarmiut qallunaallu isumaqatigiissutaanni allaqqavoq kalaallit sulisorineqassanngillat. Tassa imaappoq danskit Amerikkarmiuinnavillu suleqatigiinnissartik tassani isumaqatigiissutigisimavaat. Soorlu taanna ataasiinnarluunniit immaqa taagaanni taanna assorujorujussuaq eqqarsaajarnarpoq sakkortoorujussuarmik. Taavalu massakkut naalernitsinni immiussannguamik aamma isiginnaalaassaagut. Qujanarsuaq Uusaaq Qujaukitsoq unnuk manna maanga aggersinnaasimagavit. Uattaaq qujan. Iluseringaassusia nakkuttuartaraara. Nunataavit aserugaanera takullugu kanngusuttaqaanga. Siulittami nunagiimmassuk qaqugumut pigissallugu. Kinguaasugut nipangiinnassaneq.